Александр Грина чӑвашла вулатпӑр. Хӗрлӗ парӑс, Ылтӑн сӑнчӑр, Хумсем ҫинче чупаканпа тата ытти вырӑс литературин классика хайлавӗсене тӑван чӗлхепе вулама май пур. Куҫаруҫи, Хыпар издательство ҫурчӗн директорӗ, тӗп редакторӗ Алексей Леонтьев. Автор литература тата искусство енӗпе Чӑваш Республикин патшалӑх премине илме, чун ҫимӗҫне конкурса тӑратма та тивӗҫлӗ пулнӑ. Алексей Леонтьев Александр Гринӑн ҫӗре яхӑн повеҫне, ултӑ романне куҫарса пилӗк кӗнеке кӑларнӑ. Вырӑс классикӗн произведенийӗсене халиччен Раҫҫей Федерацийӗнче нихӑш халӑх чӗлхи ҫине те куҫарман. Гринӑн пултарулӑхне кӑмӑлланӑран, унӑн чӗлхе стилӗ хӑйне евӗрлӗ пулнӑран ҫак автора суйласа илнӗ те ӗнтӗ куҫаруҫӑ. Ӑна куҫарма та питӗ ансат. Ҫак шухӑшпа та Алексей Петрович ҫирӗппӗнех килӗшет. Поэзие куҫаракан тепӗр чӗлхене вӑл хӑй поэт пулмалла. Мӗншӗн тесессӗн рифма, ритмика, шухӑш тата ытти темтепӗр поэзире вӑл ҫапах та кӑткӑслӑх. Ӑна тӳрех куҫараймастӑн, унта ҫӗнӗ сӑмахсем кирлӗ. Калӑпӑр, пӗр сӑмах вырӑнне тепӗр сӑмах, анчах та шухӑшне улӑштармалла мар. Прозӑна, прозаика пӗр сӑмахне улӑштармасӑр куҫармалла ман шутпа хӳреллӗ пӑнчӑ тире таранчченех. Мӗншӗн тесессӗн ҫак паллӑсемпе, ҫак сӑмахсемпе ҫыравҫӑ мӗн те пулсан каласшӑн пулнӑ вӑл. Ҫав мӗн те пулсан каласшӑнне пирӗн чӑвашла та куҫармалла. Эп шӑпах ӗнтӗ ҫакна ман шутпа, хам шутпа ӗнтӗ калатӑп, Гринӑнне пӗр сӑмах куҫар улӑштармасӑр куҫарнӑ тесех калама пултаратӑп. Алексей Леонтьев ача чухнех Гринӑн произведенийӗсене кӑмӑлланӑ. Ытларах «Хӗрлӗ парӑс» роман тыткӑнланӑ ӑна. Ҫак произведенирен пуҫланӑ та ӗнтӗ вӑл хӑйӗн куҫару ӗҫне. Ун чухне автор 25-ре пулнӑ. «Хӗрлӗ парӑса» вӑл ҫичӗ хутчен тӳрлетсе ҫӗнетсе кӑларнӑ. Александр Гринӑн Алексей Леонтьев куҫарса кӑларнӑ произведенийӗсене пилӗк томне те Чӑваш Республикин Вӗрентӳ тата культура министерствисем туянса республикӑри шкулсемпе библиотекӑсене ҫитернӗ. Пултаруллӑ чӑваш тӑлмачи Александр Беляевӑн «Амфиби ҫын» тата «Дуэль профессор пуҫӗ» романӗсене те куҫарнӑ.